Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan wa ma kunna linajtami'a laula an hadanallahur rahman. Asyhadu an la ilaha illallahul karimul mannan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin manba'il akwan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan salata wa salaman daimaini mutalazimaini ila akhiriz zaman, amma ba'd. Yang sama-sama kita cintai, kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir serta putra beliau, para guru-guru agama, para asatidz, para tokoh-tokoh masyarakat, para jamaah, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majlis zikir dan ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah yang mana dengan limpahan taufik, hidayah serta inayahnya jualah kita pada malam hari ini kembali bisa berkumpul di majelis yang kita cintai ini sesudah beberapa pekan kita libur, dan ini adalah nugrah yang besar dari Allah bahwa kita dipilihnya untuk menjadi bagian daripada penuntut ilmu agama. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha." Dunia dilaknat. Arti dilaknat itu jauh daripada rahmat, jauh daripada kasih sayang Allah. Allah semenjak menciptakan ini dunia tidak pernah memandang sekalipun dengan dunia ini dengan pandangan rahmah, pandangan kasih sayang. Semenjak dia ciptakan, sekalipun Allah tidak pernah memandang ini dunia dengan pandangan kasih sayang. Karena itu dunia disebut oleh baginda Nabi mal'unah, terkutuk, terlaknat. Wa mal'unun ma fiha, dan dunia itu dilaknat juga sesuatu-sesuatu yang ada pada ini dunia. Jadi semakin banyak kita begaduhan dunia, semakin banyak kita dapat laknat. Illa kecuali. Nah, jadi bila kada hendak dilaknat, kita mesti maumpati napa na ujar Nabi, apa yang diarahkan Nabi. Kecuali dari dunia dan isinya itu ada beberapa perkara yang tidak dilaknat oleh Allah. Pertama, aliman, orang alim. Orang alim itu nang mana? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya saja yang takut akan Allah itu dari hamba-hambanya adalah ulama. Jadi orang nang di hatinya ada khasyah, takut lawan Allah, maka itu orang di sisi Allah bergelar ulama. Walaupun pejabat, pedagang, panurihan, pegawai biasa, pegawai perusahaan, pegawai pemerintahan, bila orangnya takutan lawan Allah, maka itu di sisi Allah itu gelarnya ulama. Ini ulama nang di sisi Allah. Lain ulama nang yang ujar Nabi yatazayya bizayyil ulama,
Itu banyak karena di akhir zaman orang-orang yang berpakaian dengan pakaian ulama. Padahal bukan ulama, jauh daripada ulama yang sebenarnya. Apalagi nang Nabi mengatakan sudah akhir zaman itu katsirun khutaba'uhu qalilun ulama'uhu. Di antara akhir zaman banyak nang ahli ceramah, banyak nang ahli pidato, qalilun ulama'uhu, sedikit sekali ulama yang sebenarnya. Nah, jadi bukan ulama dari segi penampilan, dari segi harat ceramah, bukan. Ulama yang jauh daripada laknat, ulama yang dimaksud oleh Nabi kada termasuk golongan yang dilaknat adalah orang-orang yang di hatinya takut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini berat kayak kita nang ini berat nih. Kita bisa aja memeriksa ke diri nih. Adakah di hatinya takutan lawan Allah sehari-hari nang ini nih? Bila masih ada takutan lawan Allah, wani aja maksiat lawan Allah, wani aja melanggar napa nang dilarang Allah, walaupun begelar tuan guru, begelar kiai haji kah, itu lain ulama nang dimaksud. Itu yang pertama. Yang kedua, wa muta'alliman, penuntut ilmu. Nah, jadi nang kedua ini mungkin nyaman kita, penuntut ilmu. Nah, jadi penuntut ilmu itu ya nang mendatangi. Innamal ilmu bitta'allum, al ilmu yu'ta. Hanya saja ilmu itu dengan ta'allum, belajar dari guru, dan ilmu itu mesti didatangi. Kita mesti menyempatkan diri untuk menyisihkan waktu nang kita tuh mendatangi majelis-majelis guru kita. Karena bila kita datang ke majelis guru itu, malaikat-malaikat akan memuliakan kita, mendoakan kita dengan rahmat. Rahmat itu apa? Kasih sayang Allah. Malaikat akan istighfar, memintakan ampun bagi dosa dan kesalahan kita. Dan itu mulai kita keluar rumah sampai kita datang ke majelis guru kita. Karena mulai dari majelis bulik pulang, dapat pulang itu doa malaikat untuk disayangi Tuhan, doa malaikat untuk diampuni Tuhan. Malahan dalam riwayat disebutkan bahwa malaikat itu maurak halarnya untuk dijajak para penuntut ilmu, untuk dipijak para penuntut ilmu. Seorang wali kasyaf melihat muridnya datang, lalu sampai ke rumah si guru nang kasyaf ini, si guru ini mau musut-musut betis muridnya. Ujar murid, wahai guru, napa pian memusut betis ulun? Ujar guru, aku memusut betis nang bepijak di sayap-sayap malaikat. Aku tadi melihat mulai luar tadi, nah ikam berjalan menuju ke sini, malaikat-malaikat membentangkan sayapnya untuk engkau pijak karena engkau datang untuk ilmu. Itu orang kasyaf itu. Melihat. Orang kasyaf melihat. Ada orang nang mahulu-hulut dengan hadis Nabi ini. Innal malaika la tadhahu ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yasna. Sesungguhnya malaikat itu sungguh meletakkan sayap-sayapnya untuk penuntut ilmu karena ridhan bima yasna, senang katuju dengan apa yang dia perbuat. Ada nama hulut hadis Nabi ini. Jadi
Begitunya datang ke majelis, bahimat bejejak. Jadi ujar nang kawan, napa ikam dang sana kayak itu bejejak nang kayak itu. Aku sekira halar malaikat patah ku jejak. Mau hulur nih tak. Ada lawas terjadi kecelakaan, maulah batis orang nang itu patah. Bukan halar malaikat nang patah, tapi batis orang nang itu nang dipatahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, menuntut ilmu, hadir di majelis ilmu adalah salah satu amalan yang pasti bermanfaat, pasti mendatangkan kebaikan bagi kita, walaupun ria, walaupun kada ikhlas. Nah ini mesti diketahui ini. Kita sebagai umat Rasulullah nih umat nang marhumah, umat nang disayangi Tuhan, umat nang dicintai Tuhan. Sehingga ada beberapa amaliyah yang apabila kita kerjakan, walaupun riya, walaupun kada ikhlas, itu tetap akan membawa kita kepada kebaikan, tetap akan mendatangkan manfaat yang sangat berguna untuk keselamatan kita, untuk kebaikan kita dunia dan akhirat. Yang pertama amaliyah itu adalah sholawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sholawat itu walaupun kita ria, walaupun kita kada ikhlas, tetap orang yang bersalawat itu akan mendapatkan kebaikan dari sholawatnya. Malahan dengan berkat sholawatnya itu, dengan berkat sholawat yang banyak dibacanya dengan istiqamah, keburukan-keburukan yang ada pada seseorang yang mengamalkan sholawat akan digantikan oleh Allah jadi kebaikan. Kita misalnya ria, ketujuh pamer dalam amal ibadah kita, kita bersalawat, maka dengan berkat salawat itu karena riaknya kita akan digantikan keikhlasan oleh Allah. Kita misalnya dalam diri kita ada sifat bakhil, kita mengamalkan salawat, maka sifat bakhil kita itu akan diganti oleh Allah dengan sakha, sifat pemurah. Kita malas misalnya, malas untuk kebaikan, malas belajar, malas untuk beramal, banyaki salawat. Berkat salawat Allah akan gantikan malas itu dengan rajin. Nah, para penuntut ilmu, para anak-anak santri baru ini nang kulir, belajar nang malas, belajar banyaki amalan salawat. Barang aja sallallahu alaihi Muhammad kah, paling handap salawat sudah nita. Karena sifat malas itu akan Allah ganti dengan rajin. Kita misalnya ada diberi Allah kurang pintar, bodoh, katapi pemahaman belajar, amalkan salawat. Maka dengan berkat salawat itu kebodohan yang ada pada diri kita Allah gantikan dengan kepintaran, kecerdasan untuk memahami apa-apa yang kita ingin pahami. Nah ini gunanya salawat nih luar biasa. Bahkan Sayyidina Khadir alaihissalam pernah bertanya kepada baginda Nabi, wahai Rasulullah, adakah amalan yang bisa merubah takdir seseorang? Nah ini bukan lagi nang bisa merubah sifat tercela jadi sifat terpuji, bukan lagi merubah sifat nang malas jadi rajin misalnya, dari bakhil jadi pemurah, tapi ini adakah sesuatu yang bisa merubah takdir yang telah tertulis di Lauhil Mahfuz?
Misalnya orang ini ahli neraka, cagaran penghuni neraka, adakah amalannya yang bisa merubah takdir yang tertulis di Lauhil Mahfuz? Misalnya tadi takdir celaka itu, nah adalah nang kau merubah amalan, merubah tulisan celakaan itu. Ujar Nabi, bisa wahai Khidir. Ada wahai Khidir, ada amalan yang bisa merubah takdir celakanya seseorang, walaupun itu sudah tertulis di Lauhil Mahfuz, walaupun itu sudah tertulis di rahim ibunya ketika dia lahir. Apa? Salawat kepadaku, ujar Nabi. Jadi orang yang bersalawat lawan baginda Nabi itu, seandainya dia tertulis di Lauhil Mahfuz ahli neraka, seandainya dia tertulis di rahim ibunya ahli neraka, maka dengan banyak salawat kepada baginda Nabi, Allah akan merubah takdir itu, takdir celaka menjadi takdir yang beruntung. Takdir ahli neraka Allah rubah menjadi takdir ahli surga. Nah, jadi ini salawat. Yang kedua, amalan yang pasti mendatangkan manfaat adalah amalan sedekah. Sedekah itu walaupun kita ria, walaupun kita kada ikhlas, pasti bermanfaat. Jadi bila bersedekah ada usah mahadang ikhlas, cagaran kada bersedekah. Karena ikhlas itu sirrun min asrarillah, rahasia Allah itu. Kita apalagi kalau orang tuh merasa ikhlas, kada ikhlas ngarannya. Nah, jadi sedekah itu pasti mendatangkan manfaat. Walaupun kita waktu menyerahkan sedekah itu kada ikhlas, tujuan waktu memberikan sedekah itu kada ikhlas, hendak minta puji, minta nilai. Nah, tapi ketika sedekah itu diterima oleh orang yang menerima, hatinya gembira, nah ujar Nabi, idkhalus surur fi qalbil mu'min sedekah. Memasukkan kegembiraan di hati orang beriman, sedekah pulang nilainya. Apalagi sedekah itu kepada nang sifatnya manfaat ammah, manfaat umum. Bersedekah untuk pembangunan masjid, pembangunan langgar, pembangunan majelis ta'lim. Kita kada ikhlas menyerahkan sedekah kita berupa samin sasak, 2 sak, 10 sak misalnya. Kada ikhlas untuk minta puji misalnya. Tapi samin kita, duit kita diulah orang masjid, lalu jadi masjidnya tuh. Nah, selama orang nang selama masjid, langgar, majelis ta'lim itu digunakan untuk kebaikan, maka pahala yang timbul dari orang-orang yang beribadah di sana itu akan diberikan juga oleh Allah, dialirkan juga oleh Allah ke orang-orang yang membangun tempat-tempat itu. Nah, jadi ada sarana kita mahadang ikhlas kalau niat kita hendak bersedekah itu. Nang ketiga, amalan nang pasti bermanfaat walaupun kada ikhlas adalah huzuru majalisil khair, hadir ke majelis-majelis kebaikan, majelis zikir, majelis salawat, majelis ilmu. Allah menciptakan malaikat-malaikat sayyahin, malaikat-malaikat yang pengembara di permukaan bumi ini. Apa tujuannya? Nang dicarinya adalah majelis-majelis kebaikan itu tadi, majelis ilmu, majelis zikir, majelis salawat. Nah, lalu bila ada digerumutinya majelis itu, dikelilinginya, diliputinya. Nah, sampai selesai majelis itu bubar, naik malaikat itu ke langit. Lalu berhadap Allah. Ujar Tuhan, pada Tuhan Maha Tahu, cuma Allah hendak menampakkan kemuliaan orang-orang yang hadir di majelis ilmu itu. Ujar Allah, datang dari mana? Buhan ni kami malaikat ko ne. Kena biji jalanan terus nih. Ujar malaikat, kami datang dari majelis kebaikan.
Ujar Tuhan, napa gerang nang mereka pinta dari perkumpulan itu? Mereka meminta surgamu wahai Allah. Ujar Tuhan, napa nang mereka takutani? Mereka takut dari nerakamu, mereka takut dari azabmu ya Allah. Ujar Tuhan, wahai malaikat, saksikanlah bahwa seluruh orang-orang yang hadir di majelis itu, apa yang mereka pinta aku akan berikan, dan apa yang mereka takuti akan aku jauhkan. Jadi ujar malaikat, beretaan kau wahai Tuhan, beretaan leh, beretaan. Ujar Tuhan, beretaan, beretaan. Ujar malaikat, amun beretaan Tuhan naik kadepas pinanya nih. Karena nang hadir-hadir tuh macam-macam niat. Ada niat hendak menagih hutang misalnya. Ada niat hendak mencari makanannya aja. Ada niat hendak berremian aja. Macam-macam niatnya. Jadi kada ikhlas karena sampian Tuhan naik beretaan. Lalu ujar Tuhan, wahai malaikat, humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Mereka adalah kaum yang tidak akan celaka orang-orang yang sekedudukan dengan mereka. Mereka adalah kaum yang kada akan rugi orang-orang yang hakun sama majelis dengan mereka. Jadi orang-orang yang berzikir, bersalawat, yang membahas ilmu, kita dekati, kita paraki, kita kumpuli dalam satu majelis, itu adalah orang-orang yang kada akan membuat kita celaka. Ini ujar Tuhan. La yashqa bihim jalisuhum. Kada akan celaka dengan sebab mereka orang yang sama majelis dengan mereka. Nah itu. Lalu ujar Tuhan, ashhidu, saksikan wahai malaikatku. Ashhidu ya malaikati. Saksikanlah wahai malaikatku, anni qad ghafartu lahum, bahwa aku telah mengampuni bagi mereka dosa-dosa mereka, kesalahan-kesalahan mereka. Nah, jadi ini untungnya kalau kita dibukakan hati oleh Allah untuk hadir ke majelis ilmu, majelis-majelis kebaikan. Itu wa muta'allimah, muta'allim, penuntut ilmu. Yang ketiga, nang kada dilaknat daripada dunia, wa zikrallahi, dan zikrullah. Yang keempat, wa mawalah, dan fasilitas-fasilitasnya. Jadi fasilitas-fasilitas berupa pakaian, berupa kendaraan, berupa kediaman, kalau itu diniatkan untuk zikrullah, diniatkan untuk menuntut ilmu, diniatkan untuk hadir ke majelis ilmu, maka kada akan menjadi bagian daripada dunia yang dilaknat. Jadi bila hendak nukar baju, cari baju nang kawa dibawa ke majelis ilmu. Saya kira jangan menjadi baju nang dilaknat. Nukar kendaraan, niatakan bujur-bujur dengan kendaraan yang ini nyaman aku hadir ke majelis ilmu, nyaman aku berzikir mengingat Allah tulaka sembahyang berjamaah. Jadi niatakan itu. Apalagi di majelis itu kumpul, zikirnya ada, salawatnya ada, dan ilmunya ada. Walaupun kada hari-hari digunakan, tapi motivasi kita, dorongan utama kita untuk nukar sepeda motor, nukar motor itu untuk itu fasilitas kita dalam kebaikan. Fasilitas yang membantu kita dalam kebaikan. Jangan nukar baju, nukar motor, nukar sepeda motor, ulah rumah, niat hendak bagak. Nah, itu bagak aja sudah salah niatnya.
Maka dunia itu menjadi termasuk sesuatu yang dilaknat tadi. Kita menggaduh, kita memelihara, dapat laknat terus kita. Laknat itu apa? Dikutuk, dijauhkan dari kasih sayang. Nyamanlah hidup bila dikutuk Tuhan. Nyamanlah hidup bila kada disayangi Tuhan. Kita aja nah, bila kita bagaimana di satu tempat atau bagawi di satu tempat, bos nang kita bagawi di situ tuh kada katuju lawan kita, besasarik aja lawan kita, apalagi menyumpahi kita, ada hakun kita bela lawas di situ, ada hakun bela lawas bagawin itu. Ini Allah pemilik alam semesta nih, malaknat lawan kita, mengutuk lawan kita. Ada mau nyaman hidup kita, ada mau nyaman, ada mau tanam. Jadi bila ada hendak dilaknat Tuhan, ada hendak dikutuk Tuhan, kita jadi orang alim, tanamkan di hati takutan lawan Tuhan. Ngalih aja. Anak kedua muta'alim, penuntut ilmu. Menuntut ilmu kada kawa hari-hari, ya paling tidak seminggu 3 kali masuk aja sudah penuntut ilmu tuh. Mun seminggu sekali kurang masih, seminggu sekali kurang ujuran itu, seminggu 3 kali itu masuk sudah. Nih ulun waktu naik haji itu guru parai, ayo. Ya apa rasanya? Maka belum ada kabar lagi apabila guru mengadakan pengajian nih, nasagan umum nih, nyaman lah. Ada pengajian, ada guru nang mengajari, ayo. Tuh hanya digaringakan Tuhan sih Den. Apalagi amun seandainya diambil Tuhan, mudahan panjang umur si Din, sehat afiat. Karena itu ulun karena belum ada kabar guru nih pabila pengajian, ulun mau undurakan diri bipai dari tulak ke umrah Tarim tanggal 25 Agustus nih. Jadi ulun ngadu 4. Padahal Bupati menyuruh sekira 4 aja nih. Dari tanggal 25 ini dari Bupati ada memberangkatkan para guru-guru 100 orang kah untuk umrah sekaligus Tarim. Ulun ngedompat. Sebab ini ulun hanyar datang enak tulak pulang lah. Karena libur pulang pengajian. Guru ada tahu, apabila mulainya ada tahu. 20 hari aja berapa kali kita libur. Jadi itu tampulo ada nang hakun malajari, tampulo ada nang hakun membawa kita untuk kebaikan yang disisiakan. Amun sidin kada kawal lagi apa? Amun kada kawal lagi ada usah sidin diambil Tuhan, digaringakan Tuhan gen, kayak guru kita nih. Ulun dapat kabar itu di Makkah itu guru garing tuh nah hati ulun nah. Malam Selasa undangan itu ulun parai bakal kajutan tuh di berapa itu nah hati nah. Dan itu mempengaruhi ka ulun. Malam Rabunya hendak maghrib ketika hendak berwudu tadangsar ulun tahantam ini nah di wisi itu. Nah, hendak berwudu maghrib tuh. Sampai ulun masih marit nih. Ini nak ada retak di tulang rusuk sini, rabah ketika hendak berwudu waktu di Makkah tuh. Malam Rabu kejadiannya, imbas malam Selasa guru dipadehi tentang informasi itu. Banyu mata nih nah menggenang peguruan itu. Jadi doa-doa di tempat mustajabnya itu kada ada lain. Mudahan guru sihat tuh aja lagi. Amun kayak kita nih abang, amun sidin begitu diperlukan umat,
Ya aja nak menangis lu mengisah guru garing ini. Nah jadi ya kadakawa kita memberikan manfaat sebesar paguruan saapana Allah berikan manfaat nang kawa kita berikan manfaat ke orang. Khairun nas anfa'uhum linnas. Paling baik manusia itu nang paling bermanfaat bagi manusia lain. Dan pikirakan ayo julun. Pada hati itu hendak kayak umpat 60 juta ka biaya berapa beb? Saya kong 60-an lah. Namun tolak seurangan 60 juta aja beb. Habib tolak beb. Tolak biarlah. Alhamdulillah. Namun tolak seorang 60 juta. Lumayan soal amun seorang mau belanja macam-macam. Nah bapak, kayaknya mudahan ada rezekinya bertahan, kena mudahan ada rezeki luas, kena panjang umur, ada rezeki kena. Kawa tulak, kada dimatiakan sebelum terjejak tanah suci. Amin. Nah jadi 4 golongan ini bila kada hendak dilanat kita mesti jadi orang alim kah? Kada kawa kita jadi orang berat kita nih pecinta orang alim tuh ya. Nang muta'alim tuh masuknya penuntut ilmu tuh mesti mencintai lawan nang melajari ilmunya, itu bagian daripada adab. Dan seberapa kita cinta lawan nang melajari kita, seberapa kita membesarkan orang yang melajari kita akan mendapatkan manfaat keberkahan daripada ilmu yang kita pelajari. Pian rasakan ya, pian mengaji anu guru si A, si B, bila pian makin mencintai si guru tu, makin menghormati guru nang itu, makin banyak manfaat nang pian dapat daripada guru itu. Al-madad biqadril masyhad. Bantuan Tuhan itu dengan kadar masyhad kita, pandangan kita, keyakinan kita. Semakin kuat pandangan kita lawan guru, semakin kuat madad bantuan Tuhan yang datang lawan kita. Sehingga bila guru itu memberi amalan, nah semangat kita mengamalkan amalan nang ujar sidin itu. Tapi bila kita tuh lawan guru tuh ala kadarnya biasa-biasa aja, sidin memberi amalan lawan kita nang ini hanta kita mengamalkan, ya ada nang ada hira-hiran lagi, ada nang ada ingat lagi nang ujar guru itu nang apa, ada ingat lagi, kada menggenang lagi karena kita kurang masyhad, kurang pandangan, kurang kuat kemantapan hati kita lawan sidin itu. Jadi kuatkan masyhad kita lawan guru kita, kuatkan pandangan kita lawan guru. Seberapa besar masyhad, keyakinan, kemantapan kita lawan guru, maka sebesar itulah keberkahan ilmu yang kita dapat. Bahkan bila kita bujur-bujur kuat masyhad kita lawan seorang guru, napa nang Allah berikan lawan si guru, kita akan dapat juga. Misalnya guru itu sugih, kita diberi Allah kesugihan juga. Nah, misalnya guru itu diberi Tuhan apa murid banyak, misalnya kita kuat masyhad lawan sidin, beri Tuhan dia kurang terbuka hati mengaji lawan kita, mendatangi kita. Apakah lagi? Tergantung masyhad kita aja lawan guru tuh. Nah, nang kedua, nang ketiga lah zikrullah, zikir, mengingat Allah. Banyak berzikir, paling tidak kalau ada kau banyak secara hitungan, cari zikir-zikir nang bernilai banyak walaupun dibaca sedikit. Contoh nang kayak kita baca amalan kita tadi lah, itu mun kau dibaca saben malam nih ta. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahu wahidan samada, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, dibaca 11 kali kalau dah. Maka itu bila dibaca 11 kali dapat
pahala 2 juta kebajikan. Setiap kita baca jumlahnya 11 kali dapat 2 juta kebajikan. Jadi bila kita baca pagi sore maka kita dapat pahala 4 juta kebajikan setiap hari. Kali sebulan, kali setahun, sugih kita hari kiamat. Walaupun dibaca kada banyak. Ada lagi bacaan tadi, la ilaha illallahul halimul karim, subhanallah rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. Dibaca saban malam imba isa. Maka malam nang itu bernilai seperti kita batamuan Lailatul Qadar. Jadi pahala nang kita baca, nang kita gawe di malam itu toh khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Jadi jangan hanya dibaca malam Kamis amalan itu saban malam. Saya kira kita dapat fadilat seakan-akan kita batamuan Lailatul Qadar. La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. 3 kali dapat fadilat seakan-akan kita adraka Lailatul Qadar, memperdapati Lailatul Qadar. Bahari kita ini kada kawa kada ada terdengar si anu didangi Lailatul Qadar abut datang ke sana. Padahal belum tentu bujur. Bisa aja jin, bisa aja hantu, bisa aja juga. Ini bila ada orang diisuakan, ditumburakan, datangi Lailatul Qadar, abut kesanaan tulakan. Padahal dari Nabi, seorang yang kahwa dapat nito, dapat keutamaan, dapat Lailatul Qadar tuh, amalakan itu nah diantaranya. Saban malam habis isya bacaan itu 3 kali. Fadilatnya na ujar Nabi nih seperti orang yang dapat Lailatul Qadar. Ada betah dusta dari Nabi ini tuh. Amun ujar saja tuh coba dapat Lailatul Qadar, tulakan ke sana, tulakan ke situ, tulakan ujung-ujungnya duit jual. Iyalah. Lalu ramai tuh orang parkir. Ya Allah. Nah, bandakan nang kutak amal macam-macam. Mana duitnya itu? Ada tahu. Segan siapa duitnya itu? Ada tahu. Nah, ada lagi amalan yang kita baca malam ini juga. Nah, tuh kan masuk ulun tuh jangan dibaca hanya malam Kamis, amalakan saben malam tuh. Nah, apalagi amalan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, dibaca 4 kali, maka seperti orang yang berzikir 70.000 kali. 7 laksa, zikir 7 laksa jurang. Nah, ada 7 laksa ya 70.000, 7 laksa. Jadi membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah tuh. Itu pahalanya, fadilatnya sama kita membaca zikir 7 laksa. Dan amalakan itu zikrullah. Nah, kemudian wa mawalah tuh, nah wa mau fasilitas baju kita, apa kendaraan kita, motor, itu termasuk fasilitas daripada zikrullah tadi. Yang kita gunakan untuk beramal, tulak ke majelis, semuaan jadi fasilitas untuk zikrullah. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita untuk taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama kembali kita berdoa memohon kepada Allah, bertawassul dengan Rasulullah, dengan karamat wali-wali Allah. Allah mensehatkan ayahanda guru kita pengasuh Nurul Muhibbin, mudahan beliau disehatkan dari penyakit-penyakit beliau dipanjangkan umur agar kita tetap bisa menimba ilmu belajar lawan sidin. Nah, itu mudah-mudahan. Al-Fatihah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'ama yukafil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa sholihan wa salaman wa barakatan ya Allah, wa barakatan ya Rahman, wa barakatan ya Rahim. Berkat keutamaan dan segala kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat riyadul muhibbin bermohon kepadamu, curahkanlah segala nikmat, rahmat dan keberkahan darimu ya Allah kepada guru kami Ustaz Ahmad Sobari dan juga keluarga beliau. Sehatkanlah badannya ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau ya Allah, dan kabulkanlah segala hajat-hajatnya baik dunia maupun akhirat. Para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya wadru ya samad ya sanad ya man ilahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabna ma'al iman wa akrizna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wa bal khair wa bal barakat wa ban ni'mat wa barizki wa basihat wa bal kuat wa basalamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala dunya wa adzabil akhirah wasrif anna bi haqqi Qur'an azim wan nabi al karim syarad dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.